Ойла е, хӀай Делан лай, марзонаш хедош долу валар хьайна тӀедалале хьалха. Ойла е, хӀай Делан лай, иштта хьо охьа а виллина цхьана дийнахь, нах хьоьга хьоьжург хилар, цара хьо лийчорг хилар. Ойла е, хӀай Делан лай, валар хало ахь Ӏовша езар ю хьуна. ХӀокху дуьненах хьо дӀакъастонца вер вац хьуна. Мулкал-мовто хьан са дӀаоьцур ду хьуна. Хьан дегӀан меженашкара хьаоьцур ду хьуна цо. Хьан когаш шеллур бу хьуна. Хьан куьйгаш шеллур ду хьуна. Хьан балдаш деллур ду хьуна. Хьан бӀаьргаш къаьрзар ду хьуна. Хьан дегӀера са озийна арадоккхур ду хьуна. Ойла е, хӀай Делан лай, и де тӀекхачале хьалха. Тахана хьайн Ӏесаллина хьо яа вуй те хьо реза, хӀай Делан лай? Бакъ ду хьуна, хӀай Делан лай, хьо валан ца волу хьуна. И валар Ӏовш